Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer un video de cómo se hace una fogata. No tenemos ni idea, pero la producción nos va a ayudar, ¿no es cierto? Sí. Vamos a hacerlo en un lugar por acá más o menos. Las estrellitas están acá. Sí, Pero hay que ir usando de a poco, dame. Hay que ir usando de a poco. ¿cómo hacemos? Y hay que ir poniendo más así de a poquito, así, todos así juntos. No, pero si damos una base acá. Así como. La base no sirve de una caca, lo intentamos la otra vez y no sirvió de una caca. Bueno, entonces, ¿qué hacemos? ¿Sabes qué se me ocurrió? Hacer como la otra vez, porque según yo, si eso se prende cuando usas le va poniendo todo y hace una fogata. Espera, tengo una idea. Hay que traer más. ¿Qué? ¿Te acordás la cosa que le dio la de plata? ¿Ququé cosa? Que le dio la batería. Ah, sí, no sé dónde está. Ese necesitamos. Sí, porque con ese papelito que tenía por ahí podemos usar. Pero yo no sé. ¿Qué apareció? Este video está saliendo todo mal. ¡La estrellita! La estrellita. ¿Dónde están? Allá. Es que ahí al lado no sirve, hay que hacer acá. De acá o no sé cómo sea. Vamos a hacer más grande esto. Ahora voy a sostener una forma. Vamos sacando algunas cosas. Es que la cosa es usar esto porque eso no prende. Eso ya lo usamos, Luciano, eso no prende nunca. O sea, eso hay que descartarlo. Sí, pero no sé cómo lo hacemos. Y con esto, porque esto sí prende. Y bueno, ¿y la estrellita? La estrellita acá tiene un montón, así que hay que aprovecharlas muy bien. Ah, y la que teníamos era. Ahora. Bueno. Para que rompa todo. Para tener, no prendas. No. Este video va a quedar súper bien. Y celu. Ahí. Sí, yo lo estoy grabando acá. Perdón si no se te ve, pero es que... No, porque vos tenés que encender. Y acá se ve perfectamente. Bueno, Mavi, ¿ya empiezo? No. No, hay que tú avísame. Te ayudo. ¿Eso prende? Pues no. Creo que sí. Vamos a poner por los costados a ver si... Espera. Acá hay una cosita más. No sirve. Sirve. Sí, solamente que está un poquito loquita. Vamos cuando en esas cosas que tiene aquí. Al menos tenemos más ideas para este momento. Tenemos un montón, así que mira todo lo que tenemos. Sí, y a nosotros no nos dejan tener mis videos más de 15 minutos o 15 minutos, ¿no es cierto? Así que vamos a grabar 14 y algo y después dejamos, ¿ok? Y ahí le hicimos la segunda parte. Sí. Y ahí seguimos la segunda parte. De seguro va a ser hoy o mañana. Ahora dejo porque ya no lo estoy haciendo nada, así que vamos a aprovechar y grabar mejor. Está concentrado. Vamos a encender y ponerlo acá despacio y no lo tires porque eso no explota. Y me corro un poco porque esto se enciende y... Sí, ahí. Está saliendo. Usa más, dale. Esta por último porque no sirve muy bien. No se ve nada del fuego, pero... Dale, pon ese. Otro. Otro. Dale. Está funcionando a la perfección nuestra pavada. Bien.
costados, por los costados. ¡Hay mucho humo! Uno más y listo, porque nos quedamos sin coso. Tengo que decirte fuego y como el fuego tira chispas. Sí, así que hay que tener cuidado de las chispas esas. ¿Cuántos minutos va el video? Va 5 minutos. No se encendió tanto como esperábamos, pero funcionó. ¿Y sabes qué es lo mejor? ¿Cómo quedamos sin de esto? No, tenemos un montón todavía. Bueno, Sí, pero sí, estos cartones. pero el cartón sirve porque si sigue prendido cuando vos pones otro, es más rápido. Están haciendo carbón. Ahora hay que buscar más cosas para hacer. Mira, hay que usar esto otro para otra fogata, así no gastamos tanto. Esto vamos a dejar para lo último, porque mira, nos queda re poco ahora. ¿Cuándo quedan ahí? 4. 5. Entonces nos quedan 9. Mira, así quedó todavía. Pero cuando sale el fuego era recopado, solo que en la cámara no se nota una caca. Es que esta cámara de celular, no de otra cosa. Ajá, de iPhone, tipo que se ve re realista, ¿viste? Porque nosotros no tenemos ese dinero para comprarnos los bags. Ella tiene 9 y yo tengo 8. Exacto. Ay, me Mario. Bueno, ¿cuándo? Yo te aviso, vamos 6 minutos recién. La bolsa sirve, esta bolsa ¿Esta sirve? no, esta vez en el otro coso, pero si no, no va a encender así. Sí, creo que sí enciende. Para mí sí enciende. ¿Vos decís? No, ponerlo acá. Pero más pegados, así se enciende más. Y luego lo hacemos así. Sí. Después voy a tomar más coca, porque tengo una sed. ¿Me traes un poquito a mí también? ¿Y por qué no traigo un vaso para la producción? No, pero el tema es que no es como tu familia que va a agarrar un vaso y nadie te dice nada. Porque ellos te ven así y te dicen, che, ¿qué estás haciendo? ¿Puede creer, Luciano, ¿Qué? que ya mi familia está viendo tus videos? ¿Toda? No todas. Pero mi mamá ya estaba viendo tus videos y ella preguntó cuál es el botón para suscribirse. Pero no sé si se suscribió. ¡No! Pero puede creer que vio nuestro video y se estaba cagando de risa. Yo me estaba bañando. Y escuchá. ¿Qué? Esto sirve. ¿No tiene cinta? ¿Qué? ¿No tiene cinta? La bolsa sirve, ¿que sabe por qué? ¿Por qué? Porque mira, ¿viste cuando se enciende la bolsa? Hace como un fuego tipo por acá. Y por toda la bolsa que tenemos se va a hacer medio hasta acá. Ok. No, ¿qué nos va a estar diciendo a nosotros? Miren, producción. El pelado. ¿Seguimos? Esto hay que ponerle la bolsa. Pregunta, ¿por qué nos miran? O sea, ¿qué tienen con nosotros? ¿Nos quieren cada trompado por estar quemando cosas? Dame. Acordate que nos lleve a tu casa porque este es nuestro. ¿Tenés todos los 5 que te di? Ah, me asustaste ya. Yo voy a dejar un poco. Espera, vamos a pegar más, un poquito más. No, dale. Dale, Luciano. ¿Qué caca está? Bueno, epa. Dame otro. Dale, agarra. Hay mucho humo. ¡Ay! ¡Ah! No grites. Sí, pero no. No, eso para la otra fogata. ¿Vos sabés qué es para ahora?
Enseguida se acaba el video porque quedan unos 4 minutos de grabación. Ey, toma. Vamos a usar todo nomás, ¿sabes? Después, no sé, nos vamos a dormir. Vamos a seguir grabando, pero otro. Otras pavadas que por ahí grabamos. ¿Por qué pones tanto en el piso, Luciano? Se repagaron. No, dale. ¡Ay, la caca! Grabame. Ta, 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 ta. Para, Luciano, te va a quemar. Ay, para Luciano, tu celu. Esto me lo digo para ver cómo se. Dale, gira para arriba. ¡Se apagó!